suis en retard. Bonjour. D'accord, d'accord. Bonjour les enfants. Bonjour. Je vais commencer mon cours maison. Préparez-vous pour le cours. Prêt pour le cours. Première partie, cours de maths. 1 plus 2, résoudrez-le. Oh, c'est trop dur, j'ai faim. Parce que je n'ai pas pris de petit déjeuner. J'ai faim aussi. Quoi? Restez calme. Je vous vois. J'ai des yeux derrière. Et je peux tout voir. Si vous ajoutez 1 à 2, 3 est égal 3. Si vous additionnez 2 à 3, C'est sucré. vous devez tout apprendre quand j'explique bien, non? Prenez des notes. Deuxième cours. Préparez-vous pour le cours. C'est le cours de langue coréenne. Ga, na, da. C'est ennuyeux. Faisons un slime. Oh! Vous comprenez bien, non? Oui! Regardez bien et répétez. Da, na, da, ra. Wow, ceci est une gomme. Fantastique. Tu le mets ici et tu le mélanges bien. Vous devez bien apprendre à écrire coréen, d'accord? Écoutez attentivement. D'accord, je vais essayer encore. J'arrive pas à faire du slime. Qu'est-ce que c'est? C'est juste un stylo. Ce n'est pas qu'un stylo. Tada! Oh, qu'est-ce que c'est? Joli, n'est-ce pas? Wow, c'est joli. Tada! Voilà, tu ressembles à Superman. Le slime de Bojan est joli. Je vais rendre le mien joli aussi. Tada! J'utilise ma main. Non, non, non. C'est là. Ne le fais pas. Wow, fantastique.
les gars, s'il vous plaît, répétez. Oh! Qu'est-ce que vous faites en classe? Oh non! Qu'est-ce que c'est? Que s'est-il passé? Je m'amuse tellement! Oh mon Dieu! C'est tellement amusant! Descendons ensemble! Oh! C'est tellement grand. Les gars, ne faites pas ça pendant les cours. Faites-le pendant la pause. Oui! Vous ne devez pas faire ça pendant le cours. Donnez-le-moi. À la prochaine. Au revoir.